Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Prima TV, berdapat lagi lawan ulun Reza Wahyudi. Nah, akan menghabarakan berita yang terjadi di kawasan Kota Banjarmasin dalam Habar Prima. Jamaah Masjid Ar-Rahim Banjarmasin penuhi halaman kantor Kopertis Wilayah 11 Kalimantan di Banjarmasin. Wan habar jamaah nang hadir di Masjid El Rusdi kada hanya peserta didik namun dari lingkungan di sekitar sekolah. Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Jamaah Masjid Ar-Rahim Banjarmasin berduyun-duyun menuju halaman kantor Kopertis Wilayah 11 Kalimantan, Jalan Adiyaksa, Kayu Tangi, Banjarmasin Utara, untuk melaksanakan sholat Idul Fitri 1 Syawal 1444 Hijriah, baisukan Jumat 21 April 2023 pukul 7.30 WITA. Sebelum sholat dilaksanakan, ratusan jamaah nampak khusyuk mengumandangkan takbir merayakan hari kemenangan. Jamaah Masjid Ar-Rahim Banjarmasin berduyun-duyun menuju halaman kantor Kopertis Wilayah 11 Kalimantan, Jalan Adiyaksa, Kayu Tangi, Banjarmasin Utara, untuk melaksanakan sholat Idul Fitri 1 Syawal 1444 Hijriah, baisukan Jumat 21 April 2023 pukul 7.30 WITA. Sebelum sholat dilaksanakan, nampak ratusan jamaah nampak khusyuk mengumandangkan takbir merayakan hari kemenangan. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Bertindak sebagai imam sholat Idul Fitri 1 Syawal 1444 Hijriah adalah Ustadz Muhammad Hafiz. Dan dimohon untuk mengisi saf yang masih kosong di depan. Sementara itu, bertindak sebagai khotib, Ustadz Muhammad Aulia Putra dalam khutbahnya nang bertemakan puasa Ramadan menumbuhkan perilaku mulia memadahakan bahari raya Idul Fitri sebagai jalan meraih kemenangan setelah perjuangan sebulan penuh berpuasa Ramadan. Merayakan berbuka puasa adalah perbuatan lahir wan batin. Karena ketika berbuka puasa, seorang muslim kada sekedar bergembira secara jasmani, tetapi meraih kebahagiaan rohani tertinggi. Ustadz Muhammad Aulia Putra mengajak menjadikan Ramadan wan Idul Fitri untuk melakukan pencerahan diri, membangun pribadi nang mulai dalam basis takwa. Jadikan Ramadan dan Idul Fitri ini untuk melakukan pencerahan diri, membangun pribadi yang mulia dalam basis takwa. Mari kita jadikan sepanjang bulan depan sebagai Ramadan dan Idul Fitri untuk menjadikan diri kita selaku manusia yang bersih lahir dan batin, gemar beribadah, berlomba-lomba dalam amal saleh, dan tampil menjadi manusia yang bertakwa di dunia nyata. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda yang artinya, seandainya umat manusia mengetahui pahala ibadah di bulan Ramadan, maka niscaya mereka akan meminta agar satu tahun penuh menjadi Ramadan. Hadis riwayat Ibnu Khuzaimah. Kita harus istiqomah. Ustadz Muhammad Aulia Putra menyatakan agar kada menunda-nunda waktu untuk berbuat kebaikan karena kita kada tahu ambang batas hidup ini. Karena itu, jadikan sepanjang hidup ini penuh arti dengan Islam, iman, ihsan, wan takwa nang sejati. Sehingga ketika ajal tiba, semuanya tetap siap wan berujung di makom husnul khotimah. Mengakhiri khutbahnya, Ustadz Muhammad Aulia Putra mengajak jamaah bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan khusyuk wan penuh pengharapan, supaya seberataan mal ibadah kita di bulan Ramadan wan Idul Fitri semakin bermakna wan diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah yang Maha membolak-balikan hati, janganlah Engkau jadikan hati kami condong kepada kesesatan setelah Engkau memberi petunjuk kepada kami, dan karuniakanlah kepada kami rahmat di sisi-Mu, karena sesungguhnya Engkaulah Zat yang Maha Pemberi. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. Ya Allah, sungguh kami memohon kepada-Mu agar Engkau menutup kehidupan kami dengan husnul khatimah, dan janganlah Engkau tutup kehidupan kami dengan su'ul khatimah. Ketua Pelaksana Takmir Ramadan Masjid Ar-Rahim Banjarmasin, Rudi Rahmadi, wayah ditakuni Prima TV usai salat Idul Fitri 1 Syawal 1444 Hijriah memadahakan, berbagai kegiatan telah dilaksanakan di bulan Ramadan hingga bulan Syawal 1444 Hijriah, termasuk menjamu jamaah nang melaksanakan puasa 6 hari di bulan Syawal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagi ini Masjid Ar-Rahim melakukan sholat Id di halaman Kopertis Rayon 11 Banjarmasin. Adapun kegiatan Masjid Ar-Rahim untuk di bulan Ramadan 1444 Hijriah adalah pertama buka puasa bersama, kemudian dilanjutkan salat tarawih berjamaah serta ceramah, tiga, ceramah setelah sholat subuh, empat, lomba tahfiz Al-Quran, lima, pesantren Ramadan, enam, itikaf, tujuh, sahur bersama, delapan, penerimaan dan penyaluran zakat fitrah, sembilan, sholat Idul Fitri, 10, buka puasa 6 Syawal. Kemudian yang ke-11 adalah manasik haji dan umroh yang dilakukan dan dilaksanakan oleh pengurus Masjid Ar-Rahim bersama Lazismu Ar-Rahim. Ketua Masjid Ar-Rahim Banjarmasin, Gusti Yasni Iqbal, menyatakan sangat bersyukur pelaksanaan sholat Idul Fitri 1444 Hijriah berjalan dengan lancar wan tertib. Menurut Gusti Yasni Iqbal, Masjid Ar-Rahim Banjarmasin selalu memberikan kesempatan pada generasi milenial nang ada di angkatan muda untuk mengembangkan segala ilmu pengetahuannya demi kemaslahatan umat Islam ke depan. Termasuk di kesempatan Idul Fitri 1444 Hijriah, imam wan khotibnya dipercayakan pada generasi muda. Ya, alhamdulillah, pada tahun ini kita menampilkan khatib dan imam dari milenial. Jadi muda-muda, ya. Semuanya bujangan. Ya, jadi kita ingin kaderisasi lah gitu. Jangan yang tua-tua aja. Yang muda-muda kita hidupkan. Semua yang muda-muda bergerak ya. Ya, jadi panitianya, panitia Ramadan juga orangnya muda-muda semua, remaja. Ini kita, apa namanya, kita bina, kita hidupkan kembali. Semoga yang muda-muda ini akan mengganti generasi kami yang masih sudah tua-tua ini. Nggih, Pak, untuk dari ketua sendiri, Pak, untuk menyupport anak-anak muda ini seperti apa, Pak? Wah, kita berikan fasilitas, Pak. Kita kasih berikan kantor, kita kasihkan kamar tidur seperti hotel di atas. Jadi mereka bebas di sana. Ya, ada yang kuliah, ada yang mencari duit, ada yang kerja. Semuanya kita sediakan fasilitas, semuanya kita sediakan. Jadi bebas mereka di sana. Anggota fraksi Partai Gerindra DPRD Banjarmasin ini pun mempersilahkan pada warga nang kebetulan melewati Jalan Sultan Adam untuk singgah di Masjid Ar-Rahim Banjarmasin karena pintu terbuka bagi siapa pun nang ingin melaksanakan ibadah. Paling tidak. Ya, mampirlah ke Ar-Rahim. Kalau belum mampir, belum tahu apa Ar-Rahim gitu kan. Kita di Masjid Ar-Rahim mempunyai misi untuk melayani semua orang, semua Islam, beragama Islam untuk beribadah, memudahkan untuk melaksanakan syariat Islam, kemudian kita juga menyediakan fasilitas-fasilitas untuk kegiatan kesejahteraan ekonomi. Semua kita sediakan. Apalagi yang fakir miskin. Nah, kita baru bagi sembako, tiap bulan kita bagi sembako. Dalam kesempatan ini, Khotib Salat Idul Fitri 1 Syawal 1444 Hijriah, Ustadz Muhammad Aulia Putra wan Imam Ustadz Muhammad Hafiz mendapatkan apresiasi dari pengurus Masjid Ar-Rahim Banjarmasin. Satu, dua, tiga. Ya. Ya, lagi ya. Satu, dua, tiga. Ya. Imam lagi, imam, imam. Nah. Satu, dua, tiga. Ar-Rahim Jaya.